Мурман Нури-иԥа, ухаҵкы, ара ҳахьтәоу уажәы уаб иҩнаҭоуп, усоума, уара уоуп, уцоит, уаауеит иҟоу? Ари нас Џьынџь ҳәа иԥхьаӡо иҩнаҭоуп. Иабыкәу иара уажә Тҟәарчал, ишԥахьӡу ара? Ари уажә ҳара ҳахьынхо, ари анкьа Абӷьыҟдара аҳабла ҳәа иаан, абра зегь аҵанакуан, абри ахәбатәи ашкол ахьыҟоу, наҟ амни аҽырҩырҭа ахьашьҭоу, абри зегьы абри убас иаҵанакуан иара. Ара шәызҿаԥшуа, ари аисара ашьапаҿы ҳтәоуп. Ари амҩаду анкьа, амҩадугьы аисара ахьӡын. Уажәы Џьыгәлиа Цолокиа аибашьраан иҭахаз афырхаҵа ихьӡ ахуп. Ара аҩнаҭаҿы уан дыҟоуп, усоума? Ара аҩнаҭаҿы сан дыҟоуп, сан дакаԥҳауп, Ҷлоутәуп, ара нас. Аха ҳаргьы ҳаауеит, ҳцоит иахьынӡауа, ари нас, аҩны. Сара избеит, ара уҷкәын хәыҷ данааиуаз, ианду иара ишеиԥылаз ҭысхит, цәгьала нанука ҳәа длывагьежьуа, ибзиа ибоит ишеилыскааз ала. Уи иара бзиа ибоит, ари насгьы, ари иара иҩноуп ҳәа дахәаԥшуеит. Уара уаб иԥсҭазаара дацхьеит, ус ами, ишыздыруала, ашахтаҿы аус иуан. Ашахтаҿы аус иуан, ара ацәаҵыхҩыс. Шәара ара аҷкәынцәа зегьы шәеибашьуан, Гәарамиагьы уара уаб иашьа-иԥа Авто Гәарамиа ҳәа иааз ҳара ҳҿы ателехәаԥшраҿы аус иуан, нас уа цәгьала бзиа дырбон, са сихаанӡам, аха нас уара уашьеиҵбы уигьы дҭахеит. 16 шықәса ихыҵуан ҳәа соуп аибашьра. 16 шықәса ихыҵуан, иара, уигьы сара аибашьра аналага Аҟәа сыҟан, нас Ешыра аганахь ҳагеит. Сара уантәи ара ҳанааиуа, абни цәыббрақәа рзы аилацәажәарагьы, хәыҷык аҽынкыларақәагьы ҳаилацәажәара аныҟала, ара аҷкәынцәагьы ҳаизан, арахь ҳааит Мрагыларатәи афронт аҿы. Усҟангьы иара иахьылшоз усҟан абџьар-мыбџьар аҟамызт, аха аиҳабацәа ахьаҟаз дыҩуа дрышьҭан, ус иара иҭеиҭыԥшла са саҵкысгьы даун, иаҳа иақәра иаҟара иузыҭаӡомызт, аха. Днырҳаран ҭеиҭыԥшла. Аха нас ус акәымкәа, сара ара уҽаанкыл, сара сыҟоуп, џьара аҩнгьы аӡә даҟазароуп, егьоуп сҳәан, дсыргәыбзыӷын, дааныскылеит. Насгьы бџьарда уабацо, егьиуа сҳәан. Нас сара санырхәа ашьҭахь егьи наҟ еиҭа Гәдоуҭа аганахь санага, нас иара Баслахә дныҟәон. Апозициахь дныҟәон, Баслахә аҷкәынцәа дрыцын. Ихьӡыз? Беслан ихьӡ. Беслан. Нас аибашьра ашьҭахь машәырла, убригьы аибашьра иахҟьеит, егьи, аха машәырла иҭҟьаз ахы дагеит. Мурман, ухаҵкы, сара издыруеит, нас, аибашьраан уҭоурыхқәа здыруеит, уара Дед ҳәа зарҳәоз икомандаҿы уҟан уа, Очамчыра иҟалаз аидысларақәа ртәы, нас Славик, Виачеслав Бганбеи уареи шәеиҩызаратәы, убарҭ аҭоурых ҳазыӡырҩыр сҭахуп, иугәалашәозар, иуцәуадаҩымзар. Аибашьраҵәҟьа аналага, аҽны убысҟан саб иашьеиԥеи сареи Ацҳа Ҟаԥшь убра ааигәара ҳанхон. Ну, иара аусура дцон, сара абри аԥышәарақәа асҭан, аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы. Уи аҵара уаанӡа сҭалахьан сара. Уаанӡа сҭалахьан Чачынтәыла, аха уа арҭ еицаҳдыруа ахҭысқәагьы аныҟала, уа аамҭала иадыркит, егьит. Нас абри саб иашьа-иԥа абри Авто ҳәа зҿыз убыс сыҵеиҳәеит, уара, заочно акәзаргьы, абра уҭази? Абра заочно акәзаргьы, егьи уԥырхагаӡам уигьы, абри, абрахь ухы урхар, иҳәан, иахьа исымоу асанааҭ аганахьала ҳасабеилыргаҩ. Иара игәаԥхон убри. Нас исҭиит аԥышәа. Актәи сҭихьан, аҩбатәи аҭак убри аҽны иҟалараны иҟан. Абрахь ҳцоит ҳәа ашьжьымҭан шьыжьхьа шаҳфоз, абри авертолиот, ақырҭуа авертолиот иҭнарҟьаз аснариад ҳахьыҩнатәаз иҩнаҳаит. Иашаны? Ҳахьыҩнатәаз иҩнаҳаит, аха уи анцәа дҳаман, ани аԥенџьыр аартын, ани ҳахьыҩнатәаз акрыхьаҳфоз, уаантәи егьи аганахь, егьи ауадахь ицаны иԥжәеит. Зегь ҳахьтәаз ҳашьқаԥагьы зегь еилаҳаит, егьит, аха ҳдәылҵит. Нас убыс аибашьра алагеит. Убыс аибашьра алагеит, нас дасу уаҟа ҳаҟанаҵ ҳаҟан, нас Ешыраҟа ҳхьаҵит, егьит, зегьы анцоз. Вот. Иара, иашаз, акаамеҭ сзааигеит, ара уара уца, Наҟ сдәықәиҵарц далагеит, ара аибашьра уҵарахьы уа џьара ҟалап, ушьақәгылап, Урыстәылаҟа уца, усҟан 17 шықәса, 18 салымгаӡацызт. Имуит егьи. Нас ицәыбналан, сара аҩадатәи Ешыра сцеит, иара аладатәи Ешыра дыҟан. Аҩыза аҭагылазаашьагь ҟалеит убри, ани, атанкқәа анжәылаз, атанкқәа анжәылаз иара ҵаҟа убра дақәшәеит убысҟан ианжәылаз, аха иҩызцәа иареи уа усҟан адҵагьы рырҭеит, шәхьаҵ. Шәхьаҵ егьи ҳәа, аха иара иҩызцәа иара ихьамҵӡеит убысҟан. Аха убыс ажәабжь цеит, абри иара дҭахеит убра. Дҭахеит ҳәа. Ани Ешыра абыржәы аресторан ҳәа иахьашьҭоу убраҵәҟьа, Мацхарашвили аишьцәа Омар Ивахо ҳәа ҳаицын. Ҳахьтәаз аҭыԥ аҿы, нас џьаԥҳаныки, нас џьара афатә егьи ани ҳазыршон, иҳарҭон убри, азныказ иҟоу ажәабжьгьы ҳаҳап егьип ҳәа убра ҳхалеит. Нас ҳәсақәакгьы гылан егьин. Абас, абас аҷкәынцәа ҭахеит, индырҵәеит. Нас абри агәарамеи аҷкәынгьы дыршьит егьит ҳәа. Убыс. Азнык азыҳәан уамашәа сҟалеит егьит. Аха нас анҭ Вахараа ирдыруан егьиуан, уи акәхарым егьим ҳәа ус иалагеит егьит, аха сцәалашәеит ирҳәо закәи ҳәа сызцо. Убри аамҭазы ҳәан, уара, ари дыршьызар, ара аӡәгьы дыҟаӡам, дызбоит егьиуада. Иаҳцап егьип, убыс абри азнык азыҳәан, убыс убри аамҭазыҳәаны, убысҟан абри арбџьар напхгаҩыс Какалиа дыҟан. Убри Какалиа дныҟәызгоз амашьына, УАЗик. Абни аахаԥалеит. Сыԥшын, иара убра дҭатәан, ани, авто уа дақәтәан. Егьи иара дсышьҭалан, дсышьҭалан даауазаарын, сара абри нас убриаҟара убыс адунеи азна убыс саргьы сеигәырӷьеит, егьит, иаргьы сахьибаз ҳаигәырӷьеит ари, ани, нас убри перемириагьы ақәшәеит убысҟан. Арахь Мрагыларатәи афронт ахьыҟоу ҳаздырӡомызт, ҳауа, ҳҭынха, ҳҭаацәа зегьы арахь иҟоуп. Ани, ҭелла, ара ҭелла ҩнгьы ҳамоуп, аха узласуеи? Ну, убыс ҳаӡбеит, иаҳалак абри Тҟәарчалҟа ачашыла егьырҭ дәықәырҵоит, егьиуеит ҳәа убысҟан иаҳаҳан, афатә егьи. Убри ҳҽалакны егьин ҳазцозар ҳәа. Убрахь ҳхы кыдаҳҵеит. Ачашыла нас афатә егьи еизыргеит, ачашылагьы нас, аха ҳа ҳаиԥш даҽа ԥыҭҩыкгьы арахь аара згәы иҭаз ԥыҭҩык ҟалеит. Нас убыс ҳаӡбеит абри ҳабџьарқәа, абри нас аполиэтилен илаҳәаны, ани ачашыла сакьқәа хыртланы, рахәыцла ихыртланы, иртланы, абри амыцхә ҭыхны, абни ҳаџьаԥҳаны, ҳабџьар ҭаҵаны, нас еиҭа убри иара азауад ишаӡахыз еиԥш, убыс иҳалшартә, иаҳӡахыртә, убыс уа ҳаидтәалан, егьин аџьџьаҳәа, уажә исгәалашәом, рацәаҩны иҟан. Ну, нас ҳара убри ачашылагьы зегьы, абри аидара мҩангага амашьынақәа рықәҵаны, ҳаргьы ҳаиманы абри Бамборатәи убра ҳҭалеит аеродром, зегьы ақәаҳҵеит, егьит, насгьы ҳгәырӷьаҵәа ҳаан, шьҭа аҩны ҳбоит, ҳҭаацәа ҳбоит. Уаҟагьы нас ихьшәарҭоу ацхыраара раҳҭоит. Аха уа усҟан уи ани абџьар шҳамаз издыруадаз уи, ана, баша, аиеи, насгьы ани амаҭәа ҳшәызгьы нас, ани формаӡамызт, егьиӡамызт, нас, гуманитар пресс ҳәагьы ианалагаҵәҟьаз акәын, уи ауп, ианалагаз акәын. Нас убыс аҭагылазаашьа ҟалеит абри ҳара ҳашьҭахь иҭалоз амашьына, ани гранатомиот ҳәа изышьҭоу, ани граната ртҟәацга, ахысга. Убри шьоукы, ани, иамкӡеит ани ааҵәа изҭаз. Иамкӡеит, аха хык ылыҳәҳәеит хәыҷык. Аха убри ааҵәа анақәырҵоз, уи мхәыцрада иҟаҵаз акәын, избанзар аӡәгьы игәеимҭаӡеит. Убри ҵаҟа иаҵаҵатәын, аха са уажә сызхәыцуа, усҟан арҭ ани ачашылагьы анақәуҵалак иԥнажәап ҳәа, иԥнажәоит ҳәа иазхәыцыма, сыздырам, аха наган хыхь иақәырҵеит. Ари ани КПП ианҭалоз асолдаҭцәа игәарҭеит. Ҳара иҳаздырӡом иҟоу, ҳара арахь авертолиот аҿы ҳаԥшуп. Ус, гәаҳҽанӡамкәа абри аурыс десантникцәа ажәыр-жәырҳәа иааин иааҳакәшан, идесантник аӡә длеи дыҩҭалан аҳәызбала ани ааҵәақәа ахьақәыз абас акы ҩба ааԥиҟан, аџьаԥҳаны ааҭигеит. Нас ҳарҳәынҷарц иалагеит уаҵәҟьа. Иалагеит егьит, аха ҳаргьы, нас уи сара закәи, сара 17 шықәса зхыҵуаз исылшарыз, аха аҷкәынцәа убраҟа Нас сара исықәлаз хәыҷык исеиҳабацәаз ибзианы исгәалашәо, абра дыҟан Русик Ҵолокиа ҳәа, даан. Нас Руслан Салаҟаиа, Иаска ҳәа иарҳәон ицәа. Урҭ иаҳа сара, ну, зежә исхыҵуаз зегьы ракәын. Сара иаҳа зегьы сызун, аха егьырҭ ахацәа ыҟан. Урҭ жәылеит, арҭ адесантникцәа ирыжәлеит иаашәҵаз акы егьи ҳәа, уа нас ҳаиҿырхо 3 асааҭ убра иҿырхара цон, егьиуан. Нас уахь зегьы ҭыргеит. Иҭыргеит, аха изгада абџьар? Аха абарҭ анцоз, арҭ зегьы рыкәшон, арҭ мжәылази, егьиуази. Саб иашьа иԥа Дади ҳәа зызҳәо. Аиеи, Авто. Убри амни аурыс иҭигаз аџьаԥҳаны аҟынтәи амни ианҭигоз, убри днеин убра гранатақәа рҭан. Иаашьҭиԥаан, уигьы дырҿагылеит, убриоуп убысҟан убра ҳнызкылаз. Нас аиҿа ацәажәарақәа цанаҵы, егьи хәыҷык ааҭгыларақәа, ну, сааҭк иацны, аиаша азыҳәан ҳаан. Нас егьырҭ ааиуа-егьиуа абри хәыҷык аднарақәа, аихсыӷьрақәа аныҟала, убыс иҳәеит, авертолиот шәызҭалозар, шьҭа ана ҳҭыҵуеит, егьиуеит ҳәа аилацәажәара ҟалеит. Арҭ уаанӡа ҳатҟәаны ҳаргарц акәын, шьҭа аҭыҵрахь иақәшаҳаҭхеит. Абни ҳабџьар ахьырго ҳаздырӡом, џьара шәызҭалозар, авертолиот шәҭала анырҳәа, абарҭ ҳахҩык зыӡбахә сҳәаз, абни Русик Ҵолокиа, Салаҟаиа, сара, иҳалшеит абни. Ҳара рацәак ҳхәыҷқәоуп ҳәа хьаас ҳахьыркымыз акәу сыздырам, аха ҳаиҭаԥалеит абни авертолиот. Ҳҭаԥалан ҳҽаҳцеит. Ашә адыркит. Арҭ ҭыган иргеит. Ихәлеит, егьит, ушьҭа аха илашоуп усгьы, нас, ари авертолиот ахьгылаз уа ҳҽаҳцеит. Афатә иҭан уа абри асгущенка ҭан, атушонкақәа ҭан, ачагьы ҭан. Амла шәакӡомызт. Амлаҵәҟьа ҳакӡомызт, иҳаԥшааит, акраҳфеит, аха аӡы ҳаԥсуа ҳалагеит, аӡы ҳазҭодаз, ҳҭыҵыр ҳазҭыҵӡом, арахь иныҟәоит, нас ани алашара акуеит, игьежьуеит, ас уи аҷаԥшьацәа дара тәқәоуп, егьуп, аха ҳхы дҳарҳәаргьы ҳарбоит азыҳәаны, уа ҳҭатәоуп, убыс ҳаӡышо. Нас исгәалашәо, акәыбақәа хԥа ҭан. Ацҳа. Ауаа, акәыбақәаҵәҟьа. Акәыбақәаҵәҟьа хԥа ҭан, аха убра иԥсыз аӡә иакәын иҟаз. Иԥсыз, аԥсы аӡә иакәын, ҩ-кәыбак абџьар ҭаҵаны иҟарҵеит. Уу, иашаны. Убригьы нас, убригьы убра Аԥсгьы уа дҭоуп. Аԥсгьы уа дҭан. Адырҩаҽны шьыбжьонынӡа убра ҳҭатәан, аӡәгьы ҳхы ҳмырбаӡакәа. Даара акы. Ус ашә аатит, аха ҳаргьы шьҭа иҟаҳҵогьы иаҳдыруа, иаҳшәаҟьаны ҳҭатәоуп. Шьыбжьоншәа ҟалахьан, ашә аатит. Ашә аатын, аԥсуаа ҭалеит. Убысҟан дҭалеит Дед Ԥачлиа, убысҟан дҭалеит Славик Ганба, убысҟан дысгәалашәоит абри Оҭар Торнанба. Оҭар рыцҳа. Убри дҭалеит. Нас егьырҭ хьыӡла Шьоҭа Џьопуа. Шьоҭа Џьопуа дҭалеит. Нас еиҭа рацәак, абас 10-ҩык раҟара акәхап зынӡа иҭалақәаз. Нас ҳашьҭыԥрааит, ҳшьҭыԥрааит, абра Тҟәарчал ҳааит. Тҟәарчал ҳанааи, нас уи ани авертолиот, уара, арҭ ара ауаа рабџьаргьы ҭоуп, ҩ-кәыбакгьы ирҭоуп. Аха нас ара ҳанааи, ари ҳара ҳхала, ани ҳара атәыҵәҟьа здырқәоз ҳара хҩык ҳауп, ара иҟоу аҭагылазаашьа. Арҭ ҳара Тҟәарчал ҳанааи, арҭ зегь ҳамч рықәхозма, арҭ аидара ақәханы анахь иақәырҵеит, анахь ицеит, анахь ицеит, ԥыҭҩык рабџьаргьы бжьаӡит, са сабџьаргьы бжьаӡит. Шәцәеимырҵәеит. Ҳцәеимырҵәеит, са стәгьы бжьаӡит. Сара еиқәсырхазгьы ауп, егьуп. Ани саб иашьа-иԥа пулемиот иман, уи еиқәсырхеит, егьи еиқәсырхеит, нас, аха урҭ ааиаанӡа. Изхысҳәаауа. Нас абри ҳара еицнеиз, абри Дедгьы сара, нас ус уа Ешырала иӡбахә саҳахьан, знык-ҩынтәгьы убра ҳаицныҟәахьан, абри Дубасарантәи, убысҟан абри Приднестровиантәи абарҭ ахатә гәаԥхарала иааз ыҟан. Убра ҳара иҳацырҵан, ани абџьар абри илбаазышьҭуа игла стрела ҳәа иҟан, иара руа иарбан сгәалашәом, аха аҩбагьы акы акәын. Абри ишалахыстуагьы ҳәа убри ҳдырбон, убра мышкы ҳахьеицыз иара Дедгьы убра ҳаибадырхьан мазеи. Нас ауха убыс ҳаицәажәеит, нас шьҭа ҳаҩныҟақәа ҳҭаацәа рахә ҳгьы ҳцап ҳәа ахәылбыҽха ҳанеимпылаз убыс ҳаицәажәеит, абра ҳара ҳаицааит. Уаҵәы абригь ашьжьымҭан аамҭа азыҳәан 9 рзакәу, исгәалашәом, 10 рзакәу абра ҳаиқәшәап, џьара шьоукы ҳаҽрыдаҳкылома, ҳхатә гәыԥ еиҿаҳкаауама, абас ҳаицәажәеит. Славик дегьсыздырӡомызт, аха убысҟан садырҩаҽны уха ара аҩны сааит ашьжьымҭан. Ажьымҭан уа ҳаиқәшәеит ақалақь ахь. Дед ус иҳәеит, абрахь ҳқыҭақәа, ҳаԥсуа қыҭақәа рҿы ацхыраарақәа ыҟаӡам, абџьар рымаӡам. Уи ана нас Тҟәарчалагьы гәыԥк еиқәныхыз иҟан, аха иаҳаит ҳәа абри џьара жәыларак ахьыҟалаз адырра аныҟарҵалак, уахь ицон, егьи анахь ицон, аха ани аҭыԥанҵәҟьагьы, нас аԥшыхәра аҭыԥ егьи аҭахын, егьи аҭахын, усҟантәи Дед иаҳа ԥышәак иман аибашьра аганахьала. Иара Славик убыс иҳәеит, дед, абра ҳара, нас, уара уҳаиҳабуп. Славик Ганба. Аха убысҟан аԥхьа иҟаз убра Руслан Салаҟаиа, Славик Ганба, сара, дед, нас абни Авто сашьа, нас еиҭа иҳацларан иҟан Аркадий Белов, Зурик Харчлаиа. Нас дед аштаб ахь дцеит, егьит, ус рыӡбеит, абри ҳа ҳцоит, Ԥақәашьҟа ҳцоит. Ԥақәашь ус макьана ахырӷәӷәарҭақәагьы еиҿкааӡам, егьиӡам, нас қыҭоуп ҳәа Ԥақәашьҟа ҳцеит, аҽныҵәҟьа Ԥақәашь ҳцеит. Аклуб ахьыҟоу ҵаҟа штаб еиҿаҳкаарц егьырҭ аҵыхәтәаны аҿаҩатәи ашкол. Нас убра аҿаҩа аштаб ҳахьнеиз Фред Ҭаниа. Фред Ҭаниа убра дыҟан, убри нас иара абни арациақәагьы шьақәыргылан иман, убраҟа еиқәиршәахьан иара, ақырҭцәа ирҳәогьы дазыӡырҩыртә, арахь ҳаҳҭқәагьы нас адҵа зегьы убри нас еиқәыршәаны, ишақәнаго еиԥш еиқәиршәахьан. Уа ҳаннеи нас Фредгьы уи нас гәыԥкны ҳҟалеит. Радистгьы дҳауит. Уи усҟантәи аамҭазы ҳәа информациа ахаангьы зынӡа зегь раԥхьа игылоуп, еибашьроума, ҭынч ԥсҭазаароума уи. Убраҵәҟьа сара ахаан исхашҭӡом абри аҿаҩа шҳахаҵгылаз. Сара, Иашаны. Сара абри уажә иахьагьы убриаҟара сгәы былуеит, ари Ԥақәашьагьы Ԥақәашьтәуп анырҳәо, абатәи аҿаҩатәума, избан сара зегь дара рами, зегь ҳаԥсуаами, аха аҿаҩа иаҳа хаҭала пату рықәысҵоит, аха ани аҿаҩа иаҳа ихьышьхароугьы уи иаҳа ауаа аҽакызар ҟалап убыс. Ҳафатәгьы ҳзыҟарҵон. Ҳамаҭәақәа мчыла ус акәым, ас акәым, ҳаишьцәа реиԥш иаҳзырӡәӡәон, иаҳзырҵахуан. Нас убрантәи аԥшыхәрақәагьы еиҿаҳкаауан, Рекома, Баслахәома, Кындыӷгьы цхыраара ҳцахьан, нас иҟан ҭагылазаашьак усҟан. Усҟангьы убри аԥхьа-аԥхьатәи аамҭа азыҳәан иахьа санахәаԥш, уи абни ахы зкуа иоуп ихадоу. Ахы зкуа. Ахы зкуа. Ахы зкуа даныҟамла, зегьы-зегь башахоит. Усҟан абри ахы зкуаз имаҷӡан, имаҷӡан убысҟан ахы зкуаз. Аха, ну, убырҭ ирылшеит аԥхьа. Убырҭ дара абри рԥыжәарала, агьиала ирылшеит. Иара убри Дедгьы иаҳҳәап, убысҟан, иара Дедгьы убысҟан убри, уи Ԥақәашь сара исҳәаӡом, сара уи Ԥақәашьгьы уа еиҿкаарақәа ыҟан, уа Кәартаагьы дыҟан, агәыԥгьы еиҿикаахьан, егьыхьан, ҳа ҳаннеи, аха усҟан уи даҽа формак аман, аха ари Дедагьы ҳа ҳаннеи, аӡәгьы даанарԥшит, ҽаӡәгьы дарҿыхеит, атәы дырны, занааҭ дырны уаназнеиуа, уи иаҳа даҽакала, даҽа ԥышәак аиуеит. Иҟан, уажә изеицәаҳҵои аԥсуа қыҭақәа рҿы, иахьабалак Ԥақәашь мацара акәӡам, егьырҭ ақыҭақәа рҿы ҳахьнеиуазгьы, иҳазҳәақәоз ыҟан, ма шәара ара шәааит, ишәусхәи, шәа шәҵыхәала егьырҭ ар ара ақырҭцәа ҳақәыргоит, шәабџьар шәыманы шәхы ҳашәмырбан ҳәа иаҟан изҳәақәоз. Аха урҭгьы уи нас уеизгьы-уеизгьы урҭ, уеизгьы-уеизгьы, нас, урҭгьы зызхәыцуаз даҽакын, урҭгьы бзиак иазхәыцуан, егьи уажә зынӡа зегьы уздырам, аха иҟан ахҭысқәа, зегьы узеиҭаҳәом, зегьы узҳәом, аха зегьы ҳархҭысхьеит. Ами, Славик Дед иаҳа абри, уахьихәаԥшуазгьы иаҳа даҽакала абри, нас, ани, Ԥачлиа. Аиеи, Дед Ԥачлиа, ну, Борис. Борис Ԥачлиа. Борис Ԥачлиа, аха. Иаҳа абри аԥыжәара игон, иаҳа, нас, аԥышәагьы иман, егьин, дашәаӡомызт, дыԥхашьаӡомызт, нас, ауаагьы идыруан, хьаҵшьа издырӡомызт. Славик уи даҽа аамсҭашәан, ани Дедгьы хәыҷык дахьыццакуаз дникылон, насгьы абри астратегиа ҳасабалагьы абри дара еибакапануан, иҭышәынтәалара иаҳа ииашоу амҩагьы еизааигәан. Еизааигәан. Ҳара еиҳарак аԥшыхәра акәын ҳазҿыз, аԥшыхәра, нас адиверсиа. Адиверсиеи аԥшыхәреи, урҭ ҳара, избанзар, уаҳа ԥсыхәа аҟаӡамызт, абџьар аҟаӡамызт. Диверсиа ҟаҵаны бџьарк ааумгар, автомат, хы-автоматк ақыҭаҿ иахьаҟаз убри ақыҭа хьчоуп ҳәа иԥхьаӡан, убас иҟан. Иашаны. Избанзар, абџьар уажәы, ани, иацтәи амшала иахьа аналитика анаҟауҵо имариоуп, аха ани усҟан иара иаламыз, изымбацыз, иахьа аилкаара ицәыуадаҩуп. Аилкаара ицәыуадаҩуп, избанзар, иаҟаӡаҵәҟьамызт абџьар, иаҟаӡаҵәҟьамызт абџьар. Ани иҟазгьы, нас рҽеидкыланы абарҭ группа реагирования ҳәа убас иаҟан, избанзар, ани анҭ зегьы ԥсаҟьаны иҟалар агәакьҳәа, ана ианажәлалак, ара ианажәлалак, уахь ацхыраара инеитәын, ани ақыҭаҿы иара амни ацәаҳәа, усҟан амни Ԥақәашьгьы убас иҟан, Ԥақәашьгьы. Аҳәааҿы аӡәгьы даҟаӡамызт. Бедиа аҳәааҿы аӡәгьы дыҟаӡамызт, аԥсрақәа рахь ицон, еиҭан иааиуан, арахь аибашьра цон, аҩыза аҭагылазаашьа аан. Рекагьы аԥхьа убас иҟан. Усҟан ҳгәы ԥнажәон, абри абас ишԥыкәу, ара аибашьра цоит, арахь ишԥацо, ҳгәы ԥнажәон, егьиун, аха иахьа саназхәыцуа, убысҟангьы азнык азыҳәан убыс хәыҷык абни иаҟамызгьы, иара даргьы амала ишәон агырцәа акәымзар, акгьы аанагаӡомызт, агәақьҳәа инеины ақыҭа алаланы, убригьы ҭацәтәыс иаҳауан, иара Тҟәарчал зегьы аарқьуан, аха даргьы зыршоз аан, избанзар, Баслахә аԥхьа иӷәӷәаны ҿагылара ӷәӷәа ҟалеит, уа руинқәа рчалт дырбгеит, егьи уа ҿагылара ӷәӷәа ҟалеит, нас Рекаагьы аҷкәынцәа уа абгақәа реиԥш иҟан, Акәыртаа аишьцәа уа, Наслаи Кәыҷбериа, егьи урҭ дара ани рыӡбахәгьы иацәшәон дара. Нас Рекаагьы ибзиангьы ихаҵгылеит, уа аҷкәынцәагьы рхаҵгылеит, егьи нас убысҟантәи ахы зкқәаз роуп, нас иаҳа изысхыз амыцхә хозаргь ҟалоит, аха ахы зкуа даныҟалалак, нас ицызкуа дҟалоит, имшәо дҟалоит, иархәыцуа дҟалоит, убыс ҭагылазаашьақәа. Ари Слава Бганба иара дҵарауаҩымзи, дрыцын иара, ҳәарада, аха убрахь дышԥаланагалеи иара? Ну, Слава Бганба, сара уи, нас, ара, Слава иԥҳәыс Ема рыцҳа, лыԥсаҭа бзиахааит, сыԥшәма иҷкәын, ҳаҷкәын ҳәа душьҭан. Урҭ сара, иара Славик убыс сеиҳәон, сыҷкәын еиԥш узбоит. Абааԥсы, иҳәон, есымша абри ԥшыхәра ҳцама, жәылара ҳцама, џьара ҳцама, есымша илаԥш схын, есымша. Есымша илаԥш схын, иара Дедгьы убыс, Славик иаҳарак. Абри ҳиарақәа ахьыҟазгьы џьарак ҳаиуа, нас иара ажәабжьқәа, аҭоурых ажәабжьқәа ҳзеиҭеиҳәон, иидыруаз рацәан. Слава. Иидыруаз рацәан, ахаан иаҳмаҳацыз иҳаиҳәоз рацәан. Даара изыӡырҩрагьы акаамеҭ иаԥсан. Ус изнагашьагьы даҽакала иҟан. Насгьы иара абри ихы ҟәнишьон, зегьы рзы ихы ҟәнишьон, абри џьара аԥсуа ихаҿсахьа ауртуазар, иара ила иаҵкыс еиӷьынгьы аартра. Слава ила. Иҟазшьала, уаҳа еиӷьынгьы узаамыртыр ҟалап, избанзар, икрыфашьома? Абри нас аибашьра цон, уи адагьы иара аибашьра ашьҭахьгьы џьара унеиргьы, џьара абри хаамыхаак ахьықәу, џьара акы ахьыҟоу, ани далакьысӡомызт, сҩызцәа агьама рбаанӡа, егьиаанӡа ихы ҟәыншьаны, исасра дыҟоума, иԥшәымара дыҟоума, убри ала мацарагьы, уи брымҳәаԥса икрыфарашьарагь уи иахьа уиаҟара иацклымԥшуазар ҟалап, аха нас есымша ихы ҟәнишьон, есымша уаҩ еиҵбы дибаргьы дихаҵгылон, еиҳабы дибаргьы уи ихы мҩаԥгашьа дақәшәон, егьиуан, аха Владиславик абас зыҟауҵои, са схаҭа, уара сара сыҷкәын еиԥш узбоит ҳәа соуҳәоит, уара сара усцәыԥхашьан, иҟалеи, насгьы уара иаҳа уара иуалуп, уара иуҭыԥуп, еиҳа утәноуп ҳәа убыс. Аԥсуа цқьа ҳәа иҟаз иара иакәын. Иара нас абри иӡбахәгьы сарҳәеит, сара нас абри Очамчыра ажәылараанагьы ҳанырхәагьы ашьҭахь нас уа итҟәаны иргаз ҟалеит. Нас ҳара ҳаицалҵуан, сара аԥхьа сцахьан. Сырхәит, сырхәын, скаҳаит. Аха ари иабыкәу уажәы? Аҽгәара. Аҽгәара. Абиза абас адәҳәыԥш ахыҵакырҭа аҟаӡам. Избанзар, хыхьынтәи абас нааран, хыхьынтәи ҳаихсра ианалага, сышьҭахь сҩызцәа аауан, аԥхьа снеиуан. Абанҭ иҳаихсуаз рахь ахысра сҽазхаскын, урҭ сышреихсуаз, ари иҭаз дынҵәеит. Иҭаз нҵәан, егьи исыԥсахуеит, егьиуеит, аамҭа азыҳәаны, анҭ еихсыӷьырҭа рықәшәан, исеихсын, сшьапы рхәын, сшьапы сыҵаӷжәан скаҳаит. Абџьар икӡамызт, ишьҭахь, нас уи, нас аӡәык-ҩыџьагьы исывсхьан, ицаз цахьан, Славик аԥхьа дцахьан, иашазы. Славик аԥхьа дгылан, абџьар икӡамызт, ишьҭахь са сакәын инеиуаз. Славик наҟ дцахьан. Аха ана иҭыԥаҿ нас ачеиҭрақәа аан, уаҵәҟьа даннеи, Санимба дгьежьны дааит. Ну, иарӷьа нап хәын, ихәаӡомызт. Абри ихы, ихацәа, ихгьы абраҵәҟьа ихәын, ихацәа хыҵны иаҟан абра. Ашьаҟәада итәын, излахь ҵәахын. Абри дааит. Дааит, абри ахаан исхашҭӡом. Абраҵәҟьа унапы сыҭ, иҳәан, сирҳәазар сҭалагеит. Срышьхьеит, ушьҭа уара ухы уахә, ушьапқәа еибгоуп. Абри сҳәеит, Славик, сҳәеит, сара ушьҭа срышьхьеит. Ус сгәы иаанагеит, сара срышьхьеит, ушьҭа уара ухы уахә, ушьапқәа еибгоуп, сара сызцаӡом, уца ҳәа иасҳәеит. Ушьапқәа аҩбагьы хәызма? Сшьапы уаанӡа амашьынаҿгьы ирхәхьан, аха сыбаҩ еибган, сцыркьыртә саҟан, аха ара сыбаҩ хыжәжәеит зынӡа, сзықәымгыло сармашьа. Арахь ахқәа ҳаихсра иаҿуп. Абра икашәоит, абра икашәоит, абжьы уаҳауеит, хьарч, хьарч, хьарч ҳәа абжьы уаҳауеит. Аха анцәа дҳаман, иаргьы иқәымшәеит. Абра ԥыҭк бжьан, ахьынтә ихысуаз. Ма ҳахҟьон, ма ҳаԥхьа икаҳауан. Укажьны сышԥацо сара, иҳәан. Абри савтомат снапы иахарԥан, абни снапы исымҭаҵәҟьа даналага, абни снапы ишакәыршаз ибан, абни икны данаха, сырҳәазаны, абнаантәи сырҳәазаны, иаҳа иахьшәарҭамыз. Иаҳа иахьшәарҭамыз аҭыԥ аҟынӡа снеигеит. Усҟантәи аамҭақәа убыс иаан, укажьынгьы ицон. Ихәыз иакәым, ихәымыз. Еиҳаракгьы ани аԥхьагьы ишәарҭоуп, егьуп, аԥышәагьы нас уашьцылоит, аха ани аԥхьатәи аамҭақәа рзы усҟан иҟазшьа, уи иҟазшьа аҩныҵҟа уи улазароуп акәымзар, ушәар аҵкыс уламыс иаҳа ианеиҳау, усҟан иаҳа ҽакала. Аламыс акәу, гәыбылра акәу? Гәыбылрагьы ацзар акәхап, аха ани аламыс уи зынӡа даҽакуп, избанзар гәыбылрагьы ыҟоуп, аха аламыс ҽакуп. Аламыс ҽакуп, аԥсуа иламыс нас ҳара ишаҳзеиҭарҳәо, сара ишеилыскаауала, уи аԥсра иаҳа имариоуп аламыс аҵкыс. Аламыс иаҳа иӷәӷәоуп. Уламыс уцәыӡыр аҵкыс уԥсыр еиӷьуп ҳәа усоуп, иара убыс иҟаз уаҩын иаргьы. Уҩыза зылшо шамахаӡамзар, нас даҽа хҭыск иара убра ауха иареи сареи ҳаанхеит абнараҿы. Абнараҿы ҳаанхеит, абра арасақәа гылан, амаӷ иакны, абгақәа рҭыԥ акәу зегьы сыздыруам, абас аҭаларҭа маҷны иҟан, аха уанҭалалак, ари араса амаӷ, абри абас амаӷ иаҵәахны иҟан, аҩныҵҟа ауада еиԥш убас иҟан, ақәа ургьы имԥааӡартә. Амни аҭыԥ гәеиҭан, убрахь сҭеигалеит. Нас иаргьы дгьежьны дцан, ани ашьа иаргьы ихьыкәкәон ашьа. Саргьы ашьа схьыкәкәон. Амни абӷьыжәгьы ахьаҟаз абас инахаахан, иаргьы дгьежьны днеит, нас иара инапы аус ауӡомызт, иарӷьа напы аус ауӡомызт, ус напык ала, уарма напалагьы иҟауҵоз, снапқәа еибган. Уи ихы ҿасҳәеит, нас аҿаҳәагақәагьы сыман, хәшәқәакгьы агьик, нас аԥҭечкақәа ҳаман. Саргьы сшьапы иахьынӡауаз ишсылшоз ала иҿасҳәашәагьы уаҳтәеит. Ахәмарра ианалага иасҳәеит, Славик, уца, уца ҳа ҳтәқәа рҟынӡа. Уа нас шьҭа амҩа уа аԥшыхәра ҳныҟәақәахьан, аҭыԥқәа рҿы уа мҩахәасҭалагьы кылсырҭақәа аҟан Ԥақәашь. Усҟан ари аминақәагьы нас иҵарҵо иалагеит, усҟан уи ара аӡамызт. Мҩахәасҭа уанылар, ала аҵх уҽалакны унеиуан, Бедиа укылсуан, Ԥақәашь укылсуан, Рекагьы укылсыр ауан. Уца, сҳәеит, абри имуит, укажьны сышԥацеи, уара, сара скажьра акәӡам иҟоу. Ну, абри ишеимаҳкуаз ашарккара иалагеит. Уца ҳа ҳтәқәа ара, нас аҭыԥ аҿы уаҵәы ахәылбыҽханӡа ара схьарҵом, абра сҽысҵәахуеит. Џьара цхыраарак уман узааир, егьир, уи иаҳагьы убри ауп, ус дыргәыбзыӷын дысышьҭит. Аха убригьы абра маҷӡак игхеит ҳа ҳтәқәа рҿы днеиаанӡа, убригь дытҟәаны дыргеит. Аха убра убысҟан дытҟәаны дыргеит, убысҟан Иоселиани Очамчыра даҟан. Абарҭ ҳа ҳтәқәа убысҟан иркыз хәҩык ркхьан, иара афбатәи. Иҳанцоз, ицоз ҳара ҳхыԥхьаӡара рмыԥхьаӡеи анахь ҳашцаз егьи, аха ани аӡә дшыҟам, аӡә дшыҟам рбеит. Абри иазҵааит, абри нас уи шәа шәеицызар акәхарын, абри дабаҟоу ҳәа аума изааргьы ддыргәаҟит, аха сахьынижьыз имҳәаӡеит. Абахҭаҿгьы иҭаркит, Қәҭешь иргеит аԥхьа, нас Қарҭ иргеит, уахь уаҟагьы иҭакын. Ара итҟәаны иргазгьы уа иақәшәеит. Абра иахьынӡаздыруа, нас ҳара дҳацын Џьон Зарандиа, Нодар Кагәбаиа игәыԥ дацын Баха Лашәриа. Урҭ убра еицҭакын, егьин, аха урҭ нас иӡбахә убра дахьҭакыз, абригь ашықәса абас иҟан, аума изаарцон. Абри Аԥсны абас ауп, егьиуп ҳәа, иара абригьы, абригьы ашықәсан абас иҟан, абригьы, абригьы ашықәсан абас иҟан ҳәа, иара абри аҭоурых афактқәа ааганы, егьины, даҽакы Ҵарауаҩ хазына иакәымзи. Аҵыхәтәаны абри аиҭныԥсахлара ҟарҵеит убысҟан. Арахь Ешыра аганахь ԥыҭҩык ирацәаҩны иркын ақырҭцәа. Ҳа ҳтәқәеи дареи аиҭныԥсахлара аан. Абри аиҭныԥсахлара абни Аҟәа аеропорт аҿы акәу, убра иахьа абри аҭыԥ убысҟан шәоуп ишыздыруа. Хәыхәыт аеропорт аҿоуп. Убыс шәоуп, убысҟан дыҟан ақырҭуа журналист Нана Гонгадзе. Абри нас интервиу имылхуа. Ҟалҵаанӡа интервиу имхла днеит лара. Абри уажәшьҭа шәрыԥсахуеит, егьиуеит, ҳара иҟаҳҵаз абри, ҳахьышәхаҵгылаз егьиз, шәахьаҳшаҭаз егьи азыҳәан, убри шәгәы ишԥаанаго? Убра шәаннеилак ирашәҳәои, ҳара ақырҭцәа рабашьра ишаԥсам, ҳара ҳшиааиуа, адгьыл ҳара ишаҳтәу егьиуа убыс, нас ирашәҳәома шәахьнеиуа ҳәа убыс иалҳәеит. Иара уи лара илҭахыз аҭак ҟаимҵаӡеит. Сара, иҳәеит, схатәы дгьыл азыҳәан сеибашьуеит. Ари ҳара ҳадгьыл ауп. Адырҩаҽныҵәҟьа еибашьра сцоит, иҳәеит. Ҳара ҳадгьыл ауп, аиеи. Сышнеилакҵәҟьа абџьар аашьҭыхны еиҭа сышәҿагылоит, егьиуеит, аха абра дрылган наҟ дыргьежьырц иалагеит, аха убра абиза мзызқәа ҟалан иаргьы ихәан. Арахь, аиеи, ашәқәа аатит, аиеи. Убригьы ҟазшьоуп, убригьы ԥсадгьыл абзиабароуп, убригьы патриотизмуп. Иахьа апатриотизм ажәа, исыздырам, хәыҷык иахыччошәа иаҿуп, аиеи. Усшәа изакәу ҳзеилымкаауагьы ҳнеишәа збоит, аха уигьы ус иҟаларым ҳәа сгәы иаанагоит. Уи Аԥсны адунеихаангьы иара ҭоурыхла, Ярославик ишиҳәоз ала, ҭоурыхла иара аамҭа ааицыԥхьаӡа иара аҵеи дариуеит. Аԥсуа жәларгьы адоуҳа ҳацуп, амҩа иаша уанылар, имҩахәасҭазаргьы амҩа ду ахь укылнагоит убас. Уара ухәрақәа нас ишԥаҟалеи, уара ушԥацәырҵуа? Сара ауха ахәылбыҽханӡа уа сынхеит, егьит, аха нас шьҭа избоит. Лабақәакгьы укын ҳәа сауп, иабантәиааугеи? Уи алабақәа, уи Славик даныҟаз иҟаҳҵахьан, Арасани аҳәызбеи ибзианы иԥызҟоз ҳаман, аха ани ҳаицдәықәлап ҳәа ҳгәы иаанаган, саԥхьаны абри, ани, абри сыҵасылгырлартә еиԥш, егьыс убыс иҟаҳҵеит усҟан, аха ани адгьыл ыҵашьшьы ицон, ақәоурақәа аан уаанӡагьы адгьыл ԥсаан, адгьыл ыҵашьшьы ицон, уи аԥсыхәа амаӡамызт, иаланыҟәашьа. Ани Славикгьы са сышьҭыхны иҟәаҟәас изықәҵаӡомызт, ихаҭа дҭынхон. Адырҩаҽны ахәылбыҽха шьҭа аҵх цеит, шьҭа аӡәгьы дышсымаауаз алагьы цәанырра соун. Исыӡбеит абри, шьҭа ани ашьхақәа шыҟоу аганахьала, абри сыӡбеит, сҳәаза сдәықәло. Аха аҳәозарагьы сцәыуадаҩын. Исцәыуадаҩын, аха изулак сшьапы, ари сшьапы, абаҩ амаӡамызт, ацәа иакын. Арахь ани сеиҵыҵуа ианалага, ахьаақәа сызцәырҵуа иалагеит азнык азыҳәан. Ани ахирургцәа рметод ҟасҵап сгәахәт, аха уигьы исзымчҳаӡеит, исзымгәаӷьӡеит. Аԥҟара, ахҵәара. Исзымгәаӷьит, ахьаа салагашәа суит, аха ахьаа иаҳахеит. Нас амаҟала иҿаҳәаны, амаҟа сымӷаз ала иҿаҳәаны, абас исыцны, аха ари сабџьар уа исҵәахит. Стәала дыргак аҭан егьин, избанзар ихьанҭан, исызгаӡомызт, исзархәаӡомызт. Уигьы сгьежьып, егьип ҳәа, уи нас ԥыҭк сҳәазеит, иаашаанӡа. Адырхаухагьы ақәура иаҿуп, иааҟәымҵӡакәа аҵәҵәаҳәа ақәа ауеит, аха абни ахьҭа сакӡомызт. Ани убз аҵакны ажәҩан усгьы ӡәы иаҟара узыжәӡом. Ну, адырҩаҽны ахԥатәи уха уажәшьҭа. Ахԥатәи уха. Ахԥатәи уха. Ари ҳәызбалагьы сыӷьӷьо салагеит, аха ари амагә сыман, иара абни амагә сышьан, арезина амагә. Арезина амагә амаҟа аҭан, егьин, убри исыцырхаан, аха ани амагә анзизх, ибеитәхьан абри ахәала. Исрыцқьеит, егьит, аха иабанӡахәоз, арахь исзычҳауам ани. Егьи еиҭа салагеит, аха иалымҵит ани, ма инсыжьып сҳәеит, аха иалымҵит. Ицәгьоуп, ицәгьазаап. Аха абас амза аеҵәақәа кыдлеит. Аеҵәақәа кыдлеит, егьит, амзагьы кыдлеит. Қәоурагьы еилгеит, абри шьҭа ахьҭа сакуа салагеит. Ани ақәа амуаз ахьҭа сакӡомызт. Ахьҭа сакуа салаган, сыԥшын анахьхьи, ани амрагьы, амзагьы анылаша, абас амхыҭра збеит. Амхыҭра збеит, абри даҷла иҿаҳәаны иҟаҵоуп, аҭәа рхны, аҭәаҟәақәа абас идуны еиқәуп. Еиқәуп. Изулак ани Исҳәазеит, ами, Аҟәа аҟынӡа, аанда даҷла напыла ирыбганы сҭалан, еиҭа ишыҟаз иҿаҳәаны, Аҭәаҟәаҿ снеин сцәыҵалеит. Нас сцәыҵалеит, избанзар уаҳа шьҭа ахьҭагь сакит, сымчгьы кашәо иалагеит. Абнаҵәҟьа самхацәеит, убра сыцәазар акәхап. Ус абри ԥхыӡ збеит, убысҟан иԥхыӡ даара. Абас дәҳәыԥшроуп. Ну, сахьыҟоу аҭыԥаҿ соуп абыржәы. Са сахьыҟоу аҭыԥоуп избо, аха абри снаҩсшәа сыԥшын, абри аҵхи амши иахьеилго ҳәа абас аҭыԥ, иахьеилало ҳәа абригьы географиа анаҳҵозгьы абри асахьақәагьы убас иаҳбахьан. Абас еиԥш аҭыԥ ауп. Са сахьыҟоу илашьцоуп, наҟ илашароуп. Аха ҳаскьын иаҵәҟьа аҟараӡа абас ашәҭқәа, ус ашәҭқәагьы ишәҭны егьин абас даара иԥшӡаны, ԥшӡара ҭыԥуп. Егьи са сахьыҟоу абри илашьцоуп, са сахьыҟоу аҭыԥ ауп. Аха сыԥшын, абни саб иашьа иԥа абна дгылоуп, Авто. Абна дгылоуп, абыржәы абни аибашьраан ҳанеицыз еиԥш, ипулемиот икуп, иберет ихоуп, ицырцырцыруа, Кителиуп. Иформагьы шәуп. Ҳа сгәырӷьеит, ҳа уара сеиқәхозаап сара, ҳа исгәаҟуеит ҳәа сҳәозо, иқәҿыҭра саҿуп, аха иаҳа сыбжьы иаҳауеит, аха хырҩа сиҭаӡом. Уара уахь уцоит. Абри даҿы сҳәозо, сҳәозо снеит, ԥхыӡлоуп, аха уи шыԥхыӡ збаӡом, лабҿабаны. Абри смаҟҿаҳәара аҟынӡа снеит, абри ара иҟынӡа смаҟҿаҳәара абрахь сиасит, ами алашарахь. Уара унапы сыҭап, сра саҿуп, умбаӡои, сысмыцхраауеи сҳәан, ну, дсацәҳауа далагеит алажәеиԥш. Ухабар сумырбан, арахь умааин ҳәа уасымҳәеи, дсацәҳауеит. Дҭахахьазма ус? Дҭахахьан. Сацәҳара даҿуп, уара, цәгьарас иузызуи, иҟасҵеи, уара, сыԥсуеит умбаӡо, узысмыцхраауеи сҳәан, инеимаҭәаны аҵәуара салагеит. Сгәыԥшқахан, сҵәуара салаган, сааԥшит. Сылаӷырӡ сахәаԥшуашәа збан, сааԥшит. Егьи ԥхыӡзаап. Сааԥшын, амни аҭәаҟәа сахьыҵаз, аҭәаҟәа. Аҭәаҟәаҿ, амни аҭәаҟәа антәи абас 10 метра сҳәазахьеит, ԥхыӡла сҳәазозаап. Аҟәынџь ылыҳәҳәан. Абни аҟәынџь абра смаҟа илавҵаԥан. Абни аҟәынџь акәзаап сызмышьҭуаз. Уаҳа сзымҳәаӡоз, абни аҟәынџь адгьыл ыҵыҳәҳәан, абра абри соунашьҭӡом. Нас абни аԥхыӡ ус иснарбеит. Нас сара уамашәа хәыҷыкгьы арахь илашеит, ишаркеит. Иара дуцхрааит, ишаркеит. Абри анышара, нас абри аҟәранқәа, абас аҟәранқәа амни аҵлақәа рықәтәоуп, абри иқәтәоуп, аҭәаҟәаҿгьы иқәтәоуп. Ухылаԥшра иалагахьеит. Ҟырҳәа иааины акы. Ани сара знык азыҳәан амни аԥхыӡ избаз зегьы, абри зегьы сшазхәыцуаз зегьы, иааины аҟәран акы исыршәан ицеит. Нас даҽакы ааин, амни афҩы ркит. Изгьы-уеизгьы сара ари анцәа дхасымҵогьы уаҳа ус саҟамызт, аха нас рацәакгьы уи уахь схы кыдӡамызт. Сшьамхы сықәгылан изулак, анцәа сиҳәеит, абри сеибганы аҩны сызнеиуазар, исылшо ала, ршьа сшызуагьы уаҳа абас схы иасырҳәеит, схы сшамеигӡо, сшхьамҵуа ҳәа абас. Сыԥшын абра ааигәараҵәҟьа амҩа ииасны ицоит, абрахьтәи аган аанда уи уаха исымбаӡеит, абас аанда ииасны ицоит. Аҩнқәа ҭагылоуп, хы-ҩнык ыҟоуп гәылара. Гәылараны хы-ҩнык агәҭа, абри аҩн хәыҷы ҭагылоуп, Бериа ихаан идыргылаз. Шьҭа исылшоит, избоит сҳәазаны, ани анда аҟынӡа снеит џьара, анда аҟынӡа снеин, аҵәаша гылан абраҵәҟьа. Аҵәаша гылан, абри иаҵаԥсан, абри аҵәақәа ибаау, идуны абра хәыҷык сфеит. Нас ахәыцра саҿын, абри сцәырҵын, аха абра сылаԥсра аҟәранқәа сырфоит. Егьи антәи исыӡбеит абрахь сцәырҵыр. Сцәырҵыр, изысҭазаалакгьы. Сҽырҩашьап, ани агыр бызшәа, агыршәа хәыҷык здыруан. Иашаны. Сҽырҩашьан, егьин, абри сагыруп, егьиуп ҳәаны, џьара маанак сыӡбозар ҳәа састәалаха. Нас ани аҩн хәыҷы дуқәа рахь акәымкәа, ани аҩн хәыҷы ахь снеир иаҳа ламыс шԥаҟалари, иаҳа абри срыдыркылап ҳәа. Гәыӷрак иаҳа исынаҭан. Убра сыԥшын, хаҵак убра бырг цәырҵын, ажәқәа ԥхьа ицан егьиуан. Инықәҿысҭит. Арҭ ауаа еизеит, ақыҭа еизеит. Изусҭцәадаз дара? Ну, дара инхақәа уа ашәанцәа, агырцәа. Уа маҷӡак ауп, рацәак нымхаӡеит, бидианӡагьы бжьамзаарын, аха. Аиеи. Уиаҟара Уиаҟара узбазцоз. Аха саргьы шьҭа исылшаӡомызт, аихаха-хымш амла ахьҭа. ақыҭа еизеит. Атрышә иасызшәа ахуҳәа 12-ҩык, 15-ҩык усгьы атрышә еизеит. Нас абра снарганы ҩнхаҵаҿы абас аҩыза абарҵа аман, абра ҟәардәк аарган сықәдыртәан абарҵаҿы, абра сықәтәоуп. Нас ижәла ԥсахны исҳәеит, абри сара саб иаҳәшьа абрахь агырцәа дрыман. Убри лыҷкәын ихьӡ ижәла сҳәеит, иамур уа снаргар, ма дышԥасмыхәари ҳәа убыс исыӡбеит са стәала. Арахь даҳгап агьып ҳәа хаҵасгьы ҟалеит, аха абра ԥҳәыск даацәырҟьеит. Ԥҳәыск даацәырҟьеит, ахәреитәык. Аҭ, шәара шәызҿу, лҳәеит, ари амни изышьҭоу афбатәи иоуп, лҳәеит, абраҟа ицаз, лҳәеит. Ираҳахьеит арҭ ажәабжь. Еи, шәара, лҳәеит, шәызҿу, лҳәеит, арҭ Очамчыра, лҳәеит, ишьҭоуп, егьуп, лҳәеит, ана ҳа ҳтәқәа Какәбаа иҷкәынцәа, лҳәеит, Какәбаа џьара гәыԥ напхгаҩык дамазма сыздырам, урҭ иҷкәынцәа абра игылоуп, лҳәеит, убырҭ раҳҭоит, изыхьӡузеи шәызҿу, лҳәан. Азныказ срыӡгарц иалагахьан. Нас уажәшьҭа избоит, нас иааҭкааны исҳәеит сара, абригь, абригь соуп. Сгәарамиоуп, Тҟәарчалтәуп. Ара нас ҳара ҳаззааиз, шәара шәықәгара ҳҭахызгьы, шәықәаҳгон, аха ҳара ҳабашьра иааз анахь, Очамчыра ҳзыҟаз ҳабашьра иааз убырҭ ықәаҳцоуп ҳәоуп акәымзар, шәара ижәдыруазааит, ҳара ари ҳадгьыл аҿы ҳауп, ҳаҩны ҳаҟоуп. Убас иҟоуп сҳәан, нас стәала исҳәаз. Аха амала акы заҵәык сҳәеит, сызлашәыҳәо, ишәҭахызар сышәшьы, ишәҭаху зыжәуа, аӡы сышәҭ ҳәа, ҵәыцак аӡы сшәыржә, уаҳа акгьы сҭахӡам ҳәа расҳәеит. Уажәшьҭа уршьыр узусҭа рзымдыркәа убжьазар ҳәа ушәоит, убригьы сацәшәон, убаҩ уазхәыцуеит. Убригьы сацәшәон. Нас абри аӡы ҭарҭәан, чаиник ала абас аирӡала аӡы ааҭарҭәан, абас аԥҳәыс аӡы сылҭан, илымысхуеит аамҭа азыҳәан ашырҳәа иаакалҭәеит. Ну, исгәыдҵан сылшьыр иаҳа исзеиӷьын. Нас уи гылазгьы амала ауаа еилаҭәыр иҟабҵаз акәи, ламыс бымаӡам егьи рҳәан, уи еиларԥсеит егьит, аха иҭаҭәаны ҽазнык исырҭеит, аха исымгаӡеит, исымжәӡеит аӡы. Ус амашьынак аадгылеит агәашәаҿы. Машьына ласк аадгылан, хҩык ҭыҵны иаауеит. Абарҭ иааины егьи абни ахаҵа ашә ануа иҩнаҭаҿы акәзаап сахьаҟаз. Ус иҟоу егьи иҳәан, иара хәыҷык авторитет змаз ҷкәынак иакәын, шәынтәы егьи иҳәан, еимиртәит, иажәа ҩбамӡакәа, умшәан рҳәеит, ҳа ҳуцхраауеит рҳәан, амашьынаҿ снаган, ашьҭахь сҭадырҩит, ани адәахьы срымбо. Аӡәы днеин ара дҭатәеит авараҿы. Егьи аруль икит. Аӡы ужәуа, иаша ҳәарыҭ. Мамоу, аӡаҿы ҳаҟаӡам шьҭа. Ҳдәықәлан, аха сара абни аграната ансыжьит, абра сыҩныҵҟа, абра саԥхьа сгәышԥаҿы. Уажәыгь аграната умоума? Аграната абра сџьыба аҩныҵҟатәи аграната заҵәык ныжьны исыман. Абри уажәшьҭа схәыцуеит, ани, абарҭ сыргоит, аха сабарго сыршьуама? Аха ани ҩгәыкны абыржәы акы ус сыҵанаҳәоит. Угәы угәы еилаԥшуеит. Аиеи, аиеи. Абри сызгәык убыс сыҵанаҳәоит, абарҭ уршьаанӡа ҳәа узыԥшуеи, абыржә уахнаҟа. Даргьы ацугоит, убыс сыҵанаҳәоит акы. Аҩбатәи умыццакын, макьана узыццакуа иҳәоит абри, аха амни ашәара сыԥсуеит, зны абри ашәара зынӡа ибжьаӡны иҟоуп, абри зегьы егьаҟаӡам. Абри ақыҭа ахада иакәзаарын, Нижараӡе Геронти ҳәа, нас еилкаахеит иара ихьӡ. Бедиа уаҳгоит, умшәан, иҳәеит, сара сандугьы Гәарамиоуп ҳауп, иҳәан. Бедиа иԥсуа Гәарамиан, мшәан, иҳәеит. Аха азнык азыҳәан убыс сгәы иаанагеит, уандугьы уаргьы сгәахәит ари, аха макьана амц ржьом, егьума, акрызҵо, иаҳагьы абри убысҟан ашәара салагеит. Уаанӡа саргьы сацәшәаӡомызт, убысҟан абри аҟәара-ҟәара иҵасра салагеит, абри абни хәыҷӡак, абни гәыӷрак, абни рахәыцкаара гәыӷрак ану, уи абни агәыӷра анума, агәыӷра анумам акәзаап, агәыӷра анума уи даҽакала уазхәыцуеит, иаҳа ани агәыӷра анумам егьигьы уацәшәаӡом. Агырцәа ахьгылаз абри дара ртәқәа, апост ахьгылаз, аҳәаа ахьыҟаз ана ҳнеин, дара ҭыҵны ицан, еицәажәан, егьин, машьынахь аӡәгьы змазар, ақыҭа ахада дыҟан, егьи дыҟан, машьынахь имааиӡеит. Ихысны ицеит, убра еилыскааит арҭ ишахысыз ала. Убра ихысны 500 метра, километракгьы ицазар ҟалап, абензин нҵәеит амашьына. Амала аӡәы дрышьҭит шьапыла, убра абри аҷкәын, ахԥатәи аҷкәын ижәла Чикобаан убраҟа. Чикобаан. Убри дрышьҭит, иаҳа дыҷкәынан. Уи иахьагьы иԥсы ҭоуп, дыҟоуп иара. Иаҳа дсиԥшааит, ҳаибаԥшаан егьи. Иашаны. Убри дцан, Бедианӡа дцан, иреиҳәеит, абра аԥсуа дааҳгоит, егьи атрактор рыман иан, атрактор абни амашьына ацраҳәаны Бедиа ацентр аҟынӡа, убранӡа инаргеит. Нас Шьҭа сасдкәа рҿы сааит аҽны, убри аҽны. Убысҟан иҭахаз аҷкәынцәа, абри Бедиа аҷкәынцәа ҳацын ҳара. Нас Тҟәарчалаагьы иҟаз зегьы аҽны зегьы анышә иамардон. Убри са саннеиз аҽны, абра Вальтер ҳәа Џьынџьал дыҟоуп, иахьагьы иԥсы ҭоуп, убри Бедиатәи иҭахаз иара диуан. Аԥсрахьы машьынала, машьынақәагьы абаҟаз, ауаа шьапыла иныҟәон. Иҭеиҭәаз акы иоузар акәхап, убри абри ацентр аҿы даахаԥалан аԥсрахьы дцоит ҳәа амашьына анырба, дааныркылан, егьин, абра ахәы дыҟоуп, Тҟәарчалҟа дгатәуп ахәышәтәырҭахь иарҳәан, нас аԥсрахьы ицозма аху ҳәа, амашьына ааиргьежьын, амашьына сҭарҵеит. Аха абри санҭыргоз егьаҟантәи, макьанагьы сҭаӡан, санҭыргоз ушьҭа сшәода, амни агранатагь сырҟаҵымҳәыҵуан, аха абри ишакәым абыржә абра ицәыԥжәар ҳәагьы убригьы снапы ҵысҵысуа цәгьала иҭызган, саазгазгьы ирбан, ирхарамха цәгьахеит, аха ани амашьына санҭадыртәа, сдәықәлеит. Ани Вальтер аруль икуп, сара ашьҭахь сҭаҩуп, уаҳа аӡәгьы даҟаӡам. Тҟәарчалҟа сигоит, уажәы хәышәтәырҭахь сигоит. Ус абри аӡхыдагьы дышылбаауаз, аҳәсақәак, ҩыџьа аҳәса ишәыр шәҵаны илбаауан. Нас дааҭгылеит, урҭгьы шьҭихын, ҭатәа егьи, шәабацеи ҳәа, абни, иҳәеит, абанҭ рҳәеит, абни агәарамеи аҷкәын иҭахаз, нышә дарҭоит, убра Аԥсрахьы ҳахьӡар ҳҭахуп, нан, рҳәан. Абас, нас шьҭа ари сашьа ишиакәу здырит, саб иашьа иԥа. Иара иҽаҿаижьит, шәхы шәахә, шәхы шәахә иҳәан, иҽаҿажьны, убыс, уходите, я вас прикрою шиҳәоз, убыс ихы ҭаирхеит. Имуит, аба ахәышәтәырҭахь сцоит иҳәан, сыбжьгьы, уи аҟара абжьгьы сымамызт, аха ишхьынӡасылшоз, сыбжьы сырӷәӷәан, аԥсыжрахьы убра, убри иҵәуара сахьӡеит. Дабажәо иара? Нас ахәышәтәырҭаҿны иара дыжуп, абрахь аҩада. Усҟан аибашьра мцоз зегьы, нас ҳара ҳаџьынџь анышәынҭрақәа аҩада иҟоуп абрахь. Ара аахьы Џьыр аҩадахьы, хыхь ахьтәи аԥшаҳәахьы ихароуп, абнароуп, ушьҭа адгьылгьы уашәшәыроуп. Уи иахьа еиҭагара ма абри апарк ахь ма еиҭагара ҳәа зҵаара ықәгылоуп, егьуп, аха даара, избанзар, усҟан ҭагылазаашьа ус иҟан, иахьа. Авто Гәарамиа, аԥсуа телехәаԥшра аҳәсахәыҷқәа зегьы зхәаԥшуаз, дыԥшӡаӡа. Уи нас сара абри иира амши данҭахаз амши шамахаӡамзар ибжьасмыжьӡац. Сшьапы еимԥымҟаӡакәа амала еиқәирхеит. Роберт Сакс ҳәа дыҟан, Роберт Григорьевич. Убри убысҟан Гәымбеи иареи. Уабанаргеи урҭ уажәы, иарбан хәышәтәырҭоу? Тҟәарчалтәи. Тҟәарчал уааргеит. Слава Бганба сара ахәышәтәырҭаҿы сшышьҭаз Тҟәарчал. Ашәҟәы узааит рҳәан, исызнаргеит ашәҟәы. Егьи убра данҭакызгьы сыӡбахә иман абри деиԥха, деибгам, деиқәхам, егьима ҳәа акаамеҭ игәнигон рҳәеит уа дызҭакқәаз. Дшааз ашәҟәы сзыҩит. Исцәыбжьаӡит убри ашәҟәы, иара изызҩыз еиқәырханы иман, иара акопиагь сымоуп. Иашан. Ема лыԥсаҭа бзиахааит, убри илыԥшаан, сылаӷырӡгьы ааиӷәӷәаны иаанагеит, даарагьы сыҷкәын укажьны сцаз џьумшьааит ҳәа абыс. Убри акәын игәы иҭаз, ани иламыс, иламыс. Мурман, сара акы сазҵаар сҭахуп, Мурман, ухаҵкы. Уара аԥсҭазаара убас иунаҭеит, ауаа хазынақәа здаҟабыз, зны урыцеибашьуан, зны урҩызан, аӡәы ԥаса уҟаиҵон. Уашьа иухылаԥшуаз даныржуаз аҽны, уара убас ахәра уман ухынҳәит. Аԥсҭазаараҿы заҟанџьара аԥсра уахыԥаз, аха иахьа, Анцәа ишиҳәара, нас угәы бзианы, ухы бзианы, аҭаацәа ссир аԥҵаны, ахәыҷы хазынақәа уман, уаб иашҭаҿы аԥсы ҭаны, иахьа Аҟәа аус ууеит, апосольстваҿы, Аахыҵ Уаԥстәыла. Абри зегьы-зегьы аԥсҭазаараҿы зегьы акоуп, абри зегьы иалган иааугазеи, изакәызеи аԥсҭазаара, насгьы изакәызеи ҳара ҳзышьҭоу иахьа ҳаԥсуа идеиа, уара ишԥоубо? Зегь раԥхьа сгәы иаанагоит убыс, сгәы иаанагоит уи, аԥсуа идеиа мыԥсӡеит, уи аус ауеит, ауасхыр иӷәӷәоу ауасхыр ҳамоуп. Иӷәӷәоу ауасхыр ҳамоуп, шьала-дала икәабоуп уи, нас, уи уажәтәи аибашьра мацара акәӡам, уаанӡагьы абри, нас, инеимда-ааимдо, инеимда-ааимдо убыс иаауеит, уи, нас, шьоук гылан, иахьа аӡә дгылан, зегь ҟаиҵеит ҳәа ус иҟаӡам. Иахьагьы иазықәԥалатәуп, иахьагьы, избанзар, аԥсҭазаара цоит, аԥсҭазаара цанаҵы аԥсҭазаара қәԥароуп. Ацәгьарақәа цәырҵуеит, ауадаҩрақәа цәырҵуеит, уи иааироуп. Аха абри амилаҭ хдырра зегь раԥхьа иргыланы, абри идеиагьы зегьы-зегь ҳазҿу, абри амилаҭ хдырра аарԥшра, арцыхцыхра, хәыҷык ацәа иаламхо. Избанзар, уи ҳара азин ҳамаӡам, иахьа уажәраанӡа абри зегьы еиқәырханы, уи маҷ-маҷ мозаикала зҳәаз еиԥш, анкьа ирҳәоит, Аԥсны ҟьаҟьа дуӡӡа аҟан, аха иахьагьы иҳамоугьы ҳазхоит, ҳнапы еикәыршаны, абри ҳара маҷк иҳагны избо иахьа, иҳагны избо убриоуп, ҳара зегьы абзиа ҳҭахуп, Аԥсны иаӷоу аԥсуа даҟаӡам, усоуп ишыҟоу. Аха дасу иара иганахьала ибозар акәхап, дасу ихәаԥшышьала, аха ҳара ҳаҩныҵҟатәи ҳазҵаарақәа, аԥсуаа ҳазҵаарақәа ихадоу, зегь реиҳа ихадоуп иахьа ҳбызшәа. Абри ҳбызшәа, ҳбызшәоуп зегь зыдҳәалоу. Адгьылгьы, адгьыл дгьылуп, аха адгьылгьы дгьылны иҟазҵо бызшәоуп. Бызшәа ҟамлар, адгьыл ара егьа иқәнагалахьан аџьамцәа инадыркны, аурымцәа инадыркны егьықәнагалахьан, аха уи ани ҳбызшәа ахьеиқәхаз ауп. Ҳбызшәа ҳадгьыл еиқәнархеит. Ҳбызшәа ҳадгьыл еиқәнархеит, ҳбызшәа иара насгьы ани ҳмилаҭ хдырра рҿыхоит, ани ҳара ҳҟазшьақәа, ҳқьабз даҽаӡәы ҳиламҩашьо ҳҟазҵо. Мурман, иҭабуп даараӡа, аха даҽакгьы сазымҵаар сгәы иауӡом, абызшәа закәу убас даара ухазыҳәан еилкааны иумоуп, убасшәа сгәы иабеит, аламыс закәугьы убас ухазыҳәан еилкааны иумоуп ҳәа еиҭоуҳәеит, аха агәыбылра акәымзар, адырра акәымзар, апатриотизм акәымзар, аламыс уи убри изакәыҵәҟьаз џьара игәоуҭеит. Агәыбылра ахьыҟам аламысгьы ҟалаӡом, даҽакгьы ҟалаӡом, уи зегьы еидҳәалоуп. Зегьы еидҳәалоуп, аха уи ани аламысгьы ҳара, ани ҳара аԥсуа ҵакы иаҵоуп. Иаҳҳәап, уара зынӡа уизыдырӡомызт, уа ухәны ушьҭан ауаҩы, аха уныжьны дцаӡом. Уа гәыбылра ыҟаӡам, аха. Уа гәыбылра ыҟаӡам, уа аламыс ыҟоуп, уа ааӡара ыҟоуп, уа абри аҩныҵҟала, ишԥасҳәо, абри егьа уажәы, ани, ҳбызшәагьы ббома, саргьы рацәак сдыруа џьысшьоит, аха ани ажәақәа иаҳцәыӡқәоу, ани генетический код ҳәа, ани генетикатә, ани иҟазшьақәагьы, убригьы шьала аԥсуаа ирымҳәози, ашьа абыргцәа сара ирацәаны, абырг бзиацәа ҳаргьы ҳаман, ҳажәлантәгьы, дара агәылацәагьы, ара ҳаблагьы абыргцәа бзиақәа ҳаман, са схәыҷын, аха ҳсырхаануп. Убра ашьеи адеи иԥсуам, иӡуам ирҳәон, зегьы ирҳәон, 40 ԥхьаҟа абра ирацәаӡаны иҳаман ҳара абыргцәа, абрагьы исгәалашәар сҭахуп, абра Шьалодиа Кәарҷиа ҳәа дыҟан. Иара изнапык амамызт, егьымызт, аха иара даара ԥхьаҟа иԥшуаз, даара ԥхьаҟа иԥшуаз быргын, изыӡырҩра акыр иаԥсан. Ани аԥсуара зыргәыбылуан, даҽаказы, ани аҭоурых рдыруан, ақьабз рдыруан. Абни ирҳәон, еиҭарҳәон, абни ҳа иҳаҳауан, даҽаӡәгьы убыс, даҽакала абни ҳа иахьа, са сгәы иаанагоит, аҿар быргцәагьы иахьагьы ҳамоуп, егьуп, аха иаҳа хәыҷык ҳхьысҳахеит. Избанзар, абни аҿар зхьыԥшуа убыс иаҳа ирацәахар ибзиахоит, иаҳа-иаҳа ҳаиӷьхоит, убриоуп. Иҭабуп даараӡа.